Soda, tjaren we. Yime kaschbal Sammlung ob i den giftgrünen Kaschbal no find. Mein Gott, da schaut's aus. Da alles verstaubt. Ah, Scheiße is des. Na ja, i greif emol eine in mei Kaschbalschachtel. Helft's mer suchen? Also, da hammer emol. Ja, des sin keine Kaschbal, des sin zwei so Räuberfiguren, ne? Leg i dabei in die andere Schachtel, dann hammer so en dummen August, so en, ja, so en Hampelmann aus Schaumgummi. Ja, un dann sieh i da a fettes Neujahrsschwendel. Oh, so en bladen Clown Kasper. Schaut ulkig aus. Ja, un dann, ah, da sieh i, ja, da hab i a Kaschbal. Da wieder, der is aa lieb, da is der andere Kaschbal, mei so liebe Kaschbal. Da wieder Neujahrsschwendel noch un noch, ne? Un da zieht er schau, sogar a Gramperl is da, na, is der net lieb? A lieber Gramperl. Da wieder so, was is dann des da? Jesus Maria, da, ja, jetzt hab i a chinesische Glocken, ne? Kling, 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 kling. Sparefroh-Kaschbal, oder? Auf die Art. Net schlecht. Der Klang. So, was hammer? Ja, ja, genau. Des is aa so wie beim Zirkusclown, also Zirkus August, wie auch immer. Oh, mein Gott, wie lang is des her, seit i damit gspielt hab? Lang, lang is her, der is aa lustig, der Wuffel da, der Clown. Aa herzig, ja. Dann da en riesigen Kasper, ne? Is der net schön, schau, schön rot gestreift. Sehr schwer is er sogar, un da wenn i damit an schlag. Un dann hammer weiter noch Kasperl, Kasperl noch un noch. Da, Clowns un Kasperl, Clowns un Kasperl. Da wieder eins, en dicken, da geht's ja drum, da, da. Wieder en schönen Kasper da. Je Kasperl, eine Kasperl-Orgie is des. Sogar Weihnachtsmann is aa da, Weihnachtsmann. Wieder aa so en Clown, so, weiß gar net, wie der ausschaut. Aha, aha, da vorn des Gsicht, ja. Struppige blaue Haar, ähnlich wie meine, nur hat er's in Blau un i hab's halt naturblond. So, was hammer dann da? Wieder so en dicken Clown. Ja, weil jetzt bin i schun in, da, ja, da sin Strolchi-Typen, wieder so en kleinen da. Dann da wieder en schönen Pierrot, wie man dazu sagt auch. Ja, des is eher so en trauriger Clown, ne? Un da is der grüne Kasper gfunden, den giftgrünen Kasper gfunden. Lang hat er müssen in der Schachtel unten tief liegen, der Arme. Jetzt endlich darf er wieder mal Luft schnappen, gell? Des heißt, so lang müssen er knotzen. Was hat er gsagt? Na, des find i net fair. Jetzt darfst oben liegen, gell? Bei die alle anderen darfst oben liegen. Da wieder e paar kleine sieh i da noch. Des is so e Mitzikatzel, so e weißerl. Kleiner Clown. Was hammer da noch? Des is sogar e Meerschwendel, oder was des is. E Stoffmeerschwendel. Wieder Kasperln. Wieder, oh, Kasperln. Puh, da wieder so lauter kleine Kasperln da. Un was is des da? Na, des is e ulkiges Wesen. Da schau, der mit der knallroten Strubbelfrisur da. So, damit wär, da hammer noch ein uraltes Glücksschwendel, dann hammer da ein Mitzikatzel, i glaub, des is der Silvester, gell? Un dann hammer noch da, was is des da? Jesus Maria, noch ein Neujahrsschweinchen, wieder so ein alter T9-Spiegel. Puh, der is schun ganz verschmutzt. So, was hammer da noch? Noch so ein Mini-Kasperl. Ja, des wär's dann. Un noch ein Glücksschwendel. Des Schachtel is leer. Na, da schau her, da hab i was gfunden noch. Jö, e grau-weißes Meerschwendel. Wo is dann des andere? Da, jetzt sin se wieder beieinander. Die Meerschwendel. So, was hammer da noch? Ja, des war's, glaub i, aus, ja, un so. Un da, zwei alte venezianische Porzellanmasken. Dass die gar net zerbrochen sin. Durch das Gewicht, durch das Kasperlgewicht in der Schachtel. Auch nicht schlecht, auch ein bissel verstaubt schon, ne? Herschenken tu ich's trotzdem nicht. Vielleicht haben sie in 2000 Jahren einen besonderen Wert. So, damit war das. Mehr kann ich nicht zeigen. Es hat mich sehr gefreut, liebe Leute, dass ihr mir zugesehen habt bei meiner Kasperlsuche. Bin sehr fündig geworden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.